you. Sip. Coba Ji, yang perlu sama saya ini siapa, Ji? Ah. Ah, Apa, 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 apa? Mau menikah? Yeah. Terus mau? Uang udah ada, cocok. Ya, oke. Sip. Harga? Harga udah beres. Pakai apa? Uang apa? Rupiah apa dolar? Ya rupiah dong. Ini kagak lihat ah. Oma Irama. Apaan? Aku mana mencari rupiah. Itu lagu. Siapa orang yang tak suka? Ya begini Pak, mukanya mana? Nah, ini. Oh iya, saya mau ngawinin anak saya. Hah? Bukan MC. Ini yang nyewa-nyewain tenda. Kamu ngundang aku? Iya. Nih maaf ya. Iya. Dia tuh kalau diajak ngobrol suka keliru omongannya kesono kemari. Aduh. Ini saya yang nerangin. Jadi? Anaknya dia, si Nuroji. Narji. Narji. Mau kawin. Iya. Mau kawin. Terus? Mau kawin sama tangan kanannya. Tangan kirinya? Tangan kirinya udah cuci. Tangan kanan? Hah? Abang aja deh yang ngomong. Lu yang ngelantur, gue lu sangking ngelantur. Udah gue aja ngomong deh ah. Oh kan ngajakin kan buat anak gue. Nih, dong dengar sendiri. Pak, jadi gimana Pak? Ya, jadi gini, sama itu ngundang. Apaan? Apa jelas. Mau kemana? Pamit dulu ah. Loh, kok pamitan? Hmm? Mau kemana? Lah nggak ada urusan sama Pak Tino Sidin. Loh. Saya mah orang ada urusan sendiri. Saya ada urusan sendiri. Semua ada urusan sendiri. Ini urusan sama aku. Ya, saya nggak ada. Ya, saya... Ya ada juga buat denger-denger apaan gitu. Tapi kalau perlu apa-apa. Dengerin, mau susu nggak? Ah, sip. Nih, pegangin. Asik. Diam di sini, duduk situ ya. Nanti dibikinin. Duduk situ. Orang mau nawar. bikinin. Bukan udah ada. Mau bikin dulu. Lu kan musuh. Mau nggak? Orang nawarin susu, terima kasih Bu. Ini orang nawarin susu, Bu buka kaos. Wah, bener-bener. Udah tunggu dia sini ya. Abang ya. Iya. Tunggu sini. Pak. Iya. Jadi gimana? Ya, jadi ngomong ya. Ngomong Ji. Please sit down. Thank you. Sit down. Thank you so much. Oke. Oh. Orang mau duduk lu pindahin. Bukan mau kayak acara gitu. Bukan. Belum. Pantat lu tadi. Sit down. Oke, thank you. Sip. Coba Ji, yang perlu sama saya ini siapa Ji? Ah. Ah. Apa? Mau menikah? Yeah. Terus mau? Uang udah ada, cocok. Ya, oke. Sip. Harga? Harga udah beres. Pakai apa? Uang apa? Rupiah apa dolar? Ya rupiah dong. Ini kagak lihat ah. Oma Irama. Apaan? Aku mana mencari rupiah. Itu lagu. Siapa orang yang tak suka? Siapa orang yang tak suka dengan rupiah? Terus. Sehingga banyak rupiah. Ah. Masa bodoh. Nggak ada sadia, semuanya rupiah cairnya. Emang lu sangka kosida? Gak ada sadia. Tuh Pak ya, Pak. Iya. Tugas lo sekarang lo jadi palang pintu. Meng. Oh iya. Jadi melengkapi ini lo jadi model. palang pintu. Oke, sip. Iya. Sip. Siapa yang megang tangan? Kain gue. Lo ini nyangkut. Oh iya. Nih. Baru kain. Iya, pegang nggak? Lo jadi palang pintu. Jadi paling pintunya ini. Kok salaman? Mana? Mau kemana? Tuh. Iya, lu jadi palang pintu ya. Sip. Lu ngerti ya? Sip. Yuk. Ya deh jalan palang pintu. Tenang. Nungguin si Komeng kemana nih? Ah. Ya Babe kenapa juga jadi pusing begitu sih? Ah? Ya kenapa jadi puyeng begitu? Saya mau Iya kawin. gua puyeng dong. Udah Komeng belum datang, bini sakit. Mak lu kan sakit. Ya wajar aja mas sakit punya laki begitu. Ya bukan masalah dia sakit punya laki gue. Ada yang meriang kali yang dirasain. Saya juga kalau boleh tuker tambah bapak. Lu sangka gue panci tukar tambah. Lu kalau ngomong lu suka gak pakai pikiran lu. Orang tua lagi pusing lu ajakin bercanda. Bapak emang kalau lagi pusing begitu ya? Ya emang bagaimana? Emang kalau gue lagi pusing kumis gue ngambai. Lu kalau orang undang, orang udah kasih tahu waktunya biar tahu dong lo. Golok gue, golok Cibatu. Belum. Mau ngapain? Udah main golok Cibatu aja. Besannya belum dateng. Lo yang bilang kalau ini dan lo langsung pantun. Kalau udah ada besannya, ah palang pintu PA dasar lo. Kalau udah ada, nih umpamanya nih, gue contohin nih, hey, ngambek aja lo, salah ngambek lo, salah ngambek lo. Nih umpamanya dia pengantin di sini nih. Pengantin nih. Pengantin, Ah. besan datang, lo di sini nih, lo gue nih umpamanya. Begitu dia assalamualaikum, lo bilang waalaikumsalam, sampang simping temu dalam selampe. Siapa di samping? Tamu baru nyampe, baru lo pantun. Golok gue, golok Cibatu. Nah, cakep tuh. Kalau lo Biar sopan. Pantun juga biar sopan pantunnya. Ayo contohin Ji. Nih. Assalamualaikum gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serampang serimping. Temu dalam selampe. Siapa di samping? Gue baru nyampe. Hey. Katanya nanti kau udah datang beser. Kau udah datang beser baru pantun. Sekarang gue cuma mau curhat lo ngomel mulu. Besan, kalau yang datang beser habis karpet gue dong. Besan, beser. Ada kereta yang dekat ya kita tabrakin aja nih orang. Makanya. Assalamualaikum, gimana lo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampang simping, temu dalam selampe. Siapa di samping? Tamu baru nyampe, ntar lo begitu. Kalau ketemu dalam selampe. Tuh. Jangan lupa dilap-lapin. Tuh. Kalau emang itu udah nyampe. Tuh. Ada maksud apa yang mau disampaikan? Oh begitu, balas. Ganyem ngerti kagak. Oke. Tenang, tenang. Nih, Asal. Hei, lo sini lu dah Assalamualaikum. Ini palang pintu, Palang lo pintunya pantun. capek mewakilin. Ini. Ya sambut dong. Pipis. Bentar lagi pipis sebentar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kelampang serimping. Muka lu kayak emping. Ini bagaimana nih? Begitu dia, iya lo bales boleh. Begitu dia assalamualaikum, lo waalaikumsalam. Ya, pas. Bukan nyari pasnya, susunannya. Assalamualaikum, serampang serimping, temu dalam selampe. Lo tanya siapa di samping, bukan muka lo camping. Makanya tadi gue lagi, hei. Gue lagi contohin sama Narji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serampang serimping. Ketemu selampe. Ah, siapa di samping? Siapa? Gua mau ngomong. Gua mau ngomong cuman dia bawaannya mau ngajarin mulu. Seolah-olah gua nggak tahu. Tapi lu tahu nggak? Ya tahu. Ya tahu. Udah diam, jangan ngomong. Oke, ayo. Bacot lu nggak bisa diam. Sautin dong apa omongan gua. Ini mau sautin. Ya iya. Rampang serimping. Tak gua dulu gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rampang serimping. Ketemu selampe. Siapa yang di samping yang mukanya mirip tokek? Hah? Lo jangan tambahin. Berarti ngatain gue dong. Lo jawab, jangan lo tambahin. Oke, berarti nggak usah diapa-apain ya? Nggak usah. Udah jangan kayak dibalas, jangan kayak dibalas, Iya, udah, jangan sip. kayak diucapin. Oke, sip. Oke. Paham. Udah. Ayo, Lu palang pintu kereta kali ini orang ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rampang serimping. Ketemu selampe. Yang ada di samping, siapa yang baru nyampe? Ah, begitu. Itu. Ya udah, tapi kan ada sambungan.